Hello, Jun. Ngano makigbulag mo ka sa kuha, Jun? Jun, ngano makigbulag mo ka sa kuha, bay, please. Huwag mo ko'y sala sa mo, wey. Jun, ano sa man, nanay kilain? Nanay kipuli sa kuha. Ngano man, Jun? Sa man, yun ka na, di ko ba muluto? Sa man, di ko ba lumulaban, no? Sa man, yun, di ko ba lumdrive, ha? Jun, please, Jun, anyo dyan ko bulagi, Jun, bigi. Mahal na ka, Jun. Gihatag na ko ang tanan, Jun. Gihatag na ko tanan sa... para sa imo, para malipay kay ka. Tapos, imo kong bulagan, Jun. Nga naman, Jun. Jun, please. Ayaw kong bulagi, Jun. Mahal na ka, Jun. Jun, please, be. Jun, ikaw lang sa akong kasing-kasing, Jun. Unilayan, Jun, please. Ayaw kong bulagi, Jun. Maluhay ka sa ako, Jun. Jun, I love you, Jun. Ayaw ko bulagi, Jun, ha? Please lang, Jun. I love you, Jun. Jun. Ang eh. Nakibulag ko si mga bagay. Okay, klaro. Manilutuan ni buta nilutuan ni mga kundi hilaw pagod. Ang eh. Ano? Nakibulag ko si mga. Okay, klaro eh. Okay, klaro. Okay, klaro ba? Nilutuan ni mo, hilaw, kundi hilaw pagod. Maglaba po ka. Tingnan ko, kulang ang magkasinan ako. Imo magis maglabay siro. Anga, oy. Muna magibulag kasi mo. Bawa ka kag, kan? Bawa ka kag, bawa ka kag kanal. Bawa ka kanal ba? Anga, oy. Bawa ka kanal.